pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madanaog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na hapon, mauran, malipot, Biyernes, Viva Señor Santo Cristo. 18 na kan Hulyo taon 2025. Ang pagrespeto may giraray sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay dyan ang paglaom na iguana po nin marhay na resulta sumaghapon tang pagtrabaho, pagpagal, paghingo, pagsakripisyo, diskarte asin iba pa sa paagikan padagos niya itong panarig asin pagpapasalamat sa mahal na amang Diyos. Naglalaom tabi na yaon po kamo dyan, mga paraan tabay lamang sa Legazpi, Daraga Albay, asin sa tuya pang mga pagtaraning na lugares, maging sa Old Albay District, bilog na probinsya ning Albay, asin Kabikolan na mga probinsyas na kataraning niya to. Sabayan lamang nindo kami sagkod alas 5 ang hapon, magiging katabang tadyan sa luwas ang Mega Force Patrol Pading Jimmy, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, Joshua, si Angel, si Karen, sa Manibela si Henry Mata, sa Master Control si June Napolis, dyan sa newsroom yaon dyan si Ma'am Sha Leron, si Jen Matthew Baliran, siyempre sasabayan sinda ni Jimos Barrios sa pagsumadakan mga istorya lokal, nasyonal, internasyonal na sa indong nagkakadarangog kada best na igwaning news break asin major newscast digdi sa DCGB. Nagkakabarasan nindo dyan sa social media platform DCGB News Online. Sinda po nagigiribo kayan. And siyempre si Nicole Ann Gloriani sa supervision ni asin pangenot ni News Director Mardela. Sa IT umam po si Jerome Nico Martinez. Ako po ang sa indong servidor sa radyo sa indong Public Information Officer ng Bayan, ang PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good afternoon sa Indogabos tabi. Yan, standby muna yung news team, standby dyan sa luwas natapos na po. So kondukta kan eleksyones para po sa Association of Barangay Captains sa bilog na probinsya ng Albay, and we have the new member kan sangguni ang panlalawigan marepresentar kan mga kapitanes si ABC President, and now kinatawan Mama Mila Bal. Mama Mila, kinatawan marhay na hapon si Pio tabi kan DCGB. Congratulations tabi Mama Mila. Inot sa gabos tabi Pio, salamat. Masyado nindong pinakusog sa kuya. Tubok na kakayanon ko ang yung buhay. Yeah. And ipapaabot ko ng tabi Pio na salamat po sa gabos na nagtiwala asin nakisabayan sa maray manaubhet na paligid sa tuyang probinsya ng Albay. Mm-hmm. And syempre Pio, nagdesisyon baga po ako na magdalagan bilang representante ng mga kapitanes, and syempre hali maninika sa sakuyang halawig na experience sa serbisyo publiko. And ang ipresentar ko po sa inda ang sakuyang kredibilidad asin kapasidad na magserbi asin representar ko asin maging bosses kan mga kapitanes dyan sa sangguniang panglalawigan kang probinsya ng Albay. And Sering Man Pio, sa kurang serbisyo bilang representante ka mga kapitan sa sangguniang panglungsod kan siyudad ni Legazpi, dadarahon ta po ini dyan sa probinsya ng Albay para po magtrabaho kita para sa bilog na probinsya. And sa gabos man po na gusto ko po magpasalamat kay Kong Joey sa satuya po nagwapong mayor. Salamat po kay Mayor Isham sa pagtubod na ako ang sa iyang maging tagapagmana ng serbisyo publiko sa panglalawigang Albay.
Iyon, Ano oho. pa Pio ang gusto ko karoon? Yan, opo, Tabi tabi. pagalpa. Napuputol. O di, arog kay ni tabi kinatawan mamamila ano di no arin ka na tabi asumir diyan sa sanggunian panlalawigan tabi dispues so sa imo man na pwesto sa sangguniang panglungsod ano pong mangyayari tabi madangog po kami mamamila. Ang tabi ni Pio, hanggang dai po nag-aabot sa concentration ko po hali sa National Liga. Dai pa kita po pwede makapag-attender dyan sa sangguniang panlalawigan. And syempre, ma-attend man giraray po kita dito sa syudad sa sangguniang panglungsod kang Legazpi kang sesyon na pinagkukondukta sa kada Martes. Hanggang dahil po kinaiilihir na Vice President digdi po sa sangguniang ay sa Liga ng mga Barangay sa Legazpi City level. Oho. So, nagkapirang bagay tabi ito kinatawan mamamila ano hahalaton mo primero so konfirmasyon hali sa national level ka na sa indong organisasyon antes ka makaasumir sa sangguniang panlalawigan and at the same time halimbawa nakaasumir ka na sangguniang panlalawigan concurrent ma-attender ka man giraray as ex-officio member man kan sangguniang panglungsod tabi mamamila. Opo, tabi Pio. And syempre, kung may mailihir na pong bago na Vice President, ito turn over na po iyan para siya naman po ang maging ex-officio member ng sangguniang panglungsod. Iyan, oho. Natapot Vice President tabi mamamila? Ako ba nga tabi, Your Honor, ang base ko mamgiraray po ang Legazpi City bilang iyo po ang presidente kang Liga ng mga Barangay. Okay? At taday ko nang makaka-presidente, kuday kang basis na lugar. Iyon, oho, iyon, Para tama. silang ko ng barangay dos, iyo ang basis kong barangay. And nag-aspire baga ako bilang Vice President. Oho. Tapos nag-elevate si Mayor Isham. Ako na po, so naging so hindi ko na sasawod tabi Pio. So, ako na po. So, nag-iridar. So ako na po, so nagmana. Yan. Amo na kan. Oho. Okay. Hindi ko na sasawod. Opo. And siyempre, salamat Pio. At least natapos mangiraray. And ako tabi Pio maserbi para sa Gabos. Dahil po ako nagpipili. Tayan po. Nagsumpa po ako bilog na 721 na barangays, 15 munisipyo, 7 syudad. Gabos ko po iyan, kakayanon na sana po makaya ko. Igibong ko man po ang gasto na makapagtao kita kan simpleng serbisyo na halik na sa National Liga ng mga barangay sa Pilipinas. Iyo po. Pag nag-asumir ka na tabi kinatawan mila, ano po, sagkod no arin an sa imong turno di opisina diyan sa sangguniang panlalawigan tabi, over? Hanggang dai pa po tabi Pio nag-eleksyon sa barangay, mantinado man po sa giraray kita dyan. Pero kung magkakaiba po ng barangay election, magkakaiba man po giraray ni pagsalida ng mga news at sa officer. Ayon, oho. O di sige tabi mamamila kinatawan mila kung igwa kaning mensahe sa bilog ng probinsya ng Albay tabako sa natabi mga kapitanes na sektor ani representar mo na diyan bilog na probinsya ng Albay sa pagikan lehislasyon ano po ang sa imong mensahe madangog tabi kami go ahead po. Sa Gabos po na nagdadangog na mga barangay sa bilog na probinsya ng Albay. Ako po ang sa inyong magiging boses ng mga kapitanes, mga barangay sa satuyang probinsya. Inguhaon ko po Pio na magkaigwa kita ng maray na programa na maidadara sa lambang barangay digdi po sa satuyang probinsya. And sa Gabos man po na nagtiwala sa po, nagsuporta, lalong-lalo na po ang sakuyang padabang congressman dati kan si Kanda Distrito na si
Honorable Joey Sarti Sarceda, and Mayor Isham Ismael. Ayaw po ang ko sa inda, Gabos, na pinapaabot ko po ang pagpapasalamat. Gusto ko papiyo kilitaniya. Ano daw kung ang masunod na litaniya, kape na sana. Ayaw, kunin na piyo. Basta ang kunay ni piyo. Tangan sa karoon. Ayaw. Sige daw. Kaya, sa Gabos kong mga kaimanwa asin kapwa punong barangay kang probinsya ng Albay, dakulaang kong pasasalamat ang sa inyong pagtubod asin suporta na itinaon nindo sa ko bilang presidente kang Liga ng mga Barangay Provincial Chapter. Ang sa kong kapangganahan bakong personal kundi para sa kadaklang kang Gabos. Bilang simbolo ng pagkasararo, paninindugan, asin paglaom para sa mas marahay na serbisyo sa satuyang mga barangay asin nabilog na probinsya ng Albay. Inisarong oportunidad na maserbisa sa Indo Gabos na mga kapitanes, dakulaong pong karangalan asin mapakusog ang sa kong dedikasyon na makapagsergay ng toltol, malinaw asin tapat. Padagos kita sa satuyang paninimbagan para sa progresibong komunidad, resiliency na barangay asin serbisyo publiko na totoo asin para sa tao. Diyos mabalos sa Indo po na nagtutulog sa kuyang magiging obligasyon ko pa rin, lalo na kay Pio. Sana po Pio dahil ka magsawa na tawan mo po ako ng suporta, maski po moral support sana. Iyo po. Para permi pong maray ang sa imong kamatian, mga po, permi kita po mag-istoryahan asin magulot. Ano? Sige. Salamat. Paray na hapon po sa Indo Gabos. Thank you so much. Congratulations ang satuya pong panibagong miyembro kan sangguni ang palalawigan na marepresentar po kan mga kapitanes del barangay sa Birog na probinsya ng Albay, si Kinatawan Mama Mila Bal, and at the same time siya man po giraray dyan sa sangguni ang panglunsod kan Legazpi. Nailihir siya kasubago dyan sa Marison Hotel sa paagi ning itong secret balloting. Ang resulta is 10 boto sunaka ni Mama Mila kontra duman sa 7 boto na si Kapitan Glenn Param. Yan. O, di congratulations sa Gabos na mga kapitanes del barangay and kay Mama Mila Bal. Mabuelta ang programa. Pakalis ka nagkaperang mga pagiromdom. Po, sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Gin Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bicol Target Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi June, and buwelta na kita sa programa ngunya na pagkahapon sa Bicol Target. Yan, Tabi, so nagharapot manugod man sa bagyo, medyo salamat sa mahal amang Diyos ta napasigwar kita, pero ipagpapangadyi niya to iyan na norte asin na parte kan Central Luzon ta sa sakubon, Tabi, kan ining bagyo, although bako man gayong kakusugan, pero iyo nga ni iyan andara tubig pag bagyo baga dua iyan paros dispues uran. Now so iba kaan na mga efekto, iyo na iyan baha, landslide, flash floods, Tabi. And so mga after effect pa kaiyan pag igaw mga residentes kahilangan, kakulangan ng tubig, pagkaon asin iba pa kaya pangajitan na sana mag-dissipate na yan dahil na masyadong kumusog pa na bagyong iyan na si Krising, Tabi, yan. And digdi sa tuya, as per Pag-asa ba kasubago nakahuron ta si Sir Dan Triumphante kan Pag-asa Legazpi. Sa aga medyo marayrahay na po, Tabi, an progreso kan sa tuyang panahon, and diba ad lamang duro diretso na sa good weekend makapaglaba lamang June kan mga kalson. Ini si June, bilib ako kay nita ang pagkaagang-agang istorya sa kuya nakakagana. Nasa batang ko si June kasubago dyan sa kusina sa ground floor. Na-encourage ako kan istorya mo June, agang-aga. Sana all. Yan ang mga bagayon ang pagka good vibes permi
Ano itong istorya mo nga ni John? Gusto mong repeater mo ko? Napa, ay ini nang pinakabuena sa pag-iriba talaga ni John. Hanggang anong oras ang duty mo niyan? 5:00. Ay, Biyernes pati baga mauran-uran. 2 times 2 times 4. Basta bilib ako sa imo John. So istorya mo ka sa bagong aga. Pinaano mo ito John? Ha? Tawid ako kan sa imong sekreto man na iyan. Ha? Tabi. Yan. Adi, kasubagong aga na bitin-bitin man so nagkaperatang mga paradangog. Ito subaga natukarta na dumana sa later part kan programa. Ining sumanungod baga sa mga nawawarang parabulang. Yan. Ining si Patidongan, si alias Totoy. Garo na loose cannon. Maski sisay-sisay na sa nabaga, ipinag-i-invuelto. Although, magayon ang kunya niya, magayon ang pag-surface niya. For so long at time magatabi, nagkakaigwa na ngunya ning linaw itong krimen na nangyari na kung pag-isipon nga ni, kung mahilig kita maghiling baga dyan sa telebisyon, igwanin mga channels dyan na nagfi-feature nin series nin mga crime investigation dyan. Kung paano nare-resolveran ang krimen, mga krimen na parang mga karumal-dumal. Narumdumag. Isa nga na ito dating sa ABS-CBN si Abel Gas. Ining pagkawara kan mga parabulang misteryoso. Ngunya nagkakaigwa na ning liwanag and makakakuha na ning hustisya hopefully. Itong sukafamilya kan nagakawarang mga parabulang na yan na sabi ipinaligpit daan ni atong ang sabi yan ni alias Totoy na Patidongan ba yun? Yan. Ganyan, may nakahurong kita kaso nakaaging bangi. Igwa ning personal na bidbid iyan na nakahiling, nakaiba-iba. Kan maray pa so grupo ninda, ining si Patidongan. Maski ano-ano na sa nangayaan papapiyo. Talaga ngayang nangagad ng kwarta. Iyan ngayon, 300 milyones na yan. Totoo ngayon na pinaghagadan na kwartang nagkandidato pa ngayon ka ito. Pero nangangalas na ngayon kami, tamaski sisay-sisay na sa nangayon itituro. O yung bagatabi. So, kaya doubtful man although duman sa iyang paglataw na nganing maresolbera na krimen na yan na very kumbaga interesanting pagsubaybayan niya to kung paano maresolberan kang gobyerno. Yan, ngunyan ang man is ang saro man sa nahiling tang medyo kaluyahan in a sense kan investigating prowess o capability kan sa tuyang mga otoridad is kung da ibaga padingnal kaparter ko na yan si Padingnal Baldo kung da ibaga padingnal ning minabutuang kunyan testigos talaga na personal nadidipisilan paan sa tuyang mga investigating authorities sa pagresolver kan mga arog kaining hararom na krimen Padingnal ilinga kung day pag naglataw ining si Patidongan garo day makukuha ang hustisya Padingnal garo day makukuha sa hustisya kan mga kapamilyas kay itong sa nawawarang mga parabulang sagkod na maglataw ini dispwes pa sa nalinawan yung capability is at stake talaga yung investigating capability kan sa tuyang pulis is at stake niyan kung day ining naglataw kunyan day parang day magkakaigwa ning linaw ay nako tabi na kanayan ha ini ining krimen na ayan tabi kaya sana tabi kaya lang gulpi na nakakadamay pareho kay itong si General Estomo nagibagay na regional director palang kan PNP digdi nagkapirang taon parang 2 years ata ito sa Bicol, sagkod na destino duman sa Manila, and then ngunyan retire na gayon, idinawit man, ngunyan binawi na naman ni Patidongan. Yeah. Although hararo man talaga ang pagkakaisik ni kundi iyon na nga niya, parang loose cannon, kung ano-ano na sana, mag-focus na gayon duman sa sa ining 25 nawarang parabulang, pero dahil malilikayan talaga na mag-spill siya nin iba pang mga pangaran,
So, iba na itong investigasyon naman. Iba na. Na may mga nagkakaroon ng bitan pa siya. Iba na ito. So, ang pinaka may nakaso lang itong kunyan. So, pagkakawara kan mga parabulang na yan. So, sabi na nga ni, the plot thickens and deepens. Yan. Pwedeng makakuha inining atensyon sa mga international na media entity na nagpipresentar nin mga documentaries. Sabi ka ba, documentaries. Manungod sa mga krimen. Igo baga dyan yung crime investigation series, CI, dyan sa mga malain-lain na channels po, sa cable. Yan. Hindi ba may feature man inita? Talagang mata-challenge ang kunyan ang sa tuyang investigating authority. Uyugon mo kung dahi pa ning naglataw na testigos, dahi maaraman kang pulis na sa taal palan itinapok da itong sa mga parabulang. Taonan binilang, dahi ning kunyan, dahi ning dahi ning major break na nangyari. Sag ko na dahi ning nagbutwa, dispis guminaan ang pag-imbestigar kan pulis. Bako, pero kung sulalao man talagang grabing kunyan, kararom kang krimen, I think it's very difficult sa satuyang with all due respect sa investigating prowess kan satuyang kunyan, kan satuyang police. Kunyan masunod na diyan mga ngawat forensic investigation, forensic evidence. Yan. Diyan sa abogasiya igo diyaning kunyan, igo diyaning sarong subject na pag-adalan 2 taon gayon na pag-adalan o sarong taon 2 semestre. Ang apod legal medicine. Yan. Diyan yan ay aplikar kan mga abogado, mga investigating authorities sa pagdeterminar kan pagkatao kan nagadan, kung anako klaberas na sana, buhok, gabos legal medicine and forensic medicine. Saro sa mga kunyan diyan, saro sa mga famoso ining apelyido si Fortune, babae. Tugang kayo din ni Raymond Fortune, buda saro paso mga pamuso baga pag-abot sa criminal case. Ansa indang field of specialization is ining kaso kriminal, defensa sa kaso kriminal padignal. Ining Fortune Brothers, si Siegfried buda si Raymond Fortune, plus tugang ngayon din na ining sumabayi si Dr. Fortune, forensic expert na kunya na pambihira ayan digdi sa Pilipinas na pag siyan mina-investigar talagang pulido with sabi na nga ni precise na konklusyon sa pag-imbestigar kaya na mga arog ka na kaso kung ang pagbabasira na is yung legal medicine and forensic investigation. Ano na nga ito sungaran ni Fortune sa babae? Tapos sumagtugang si Siegfried buda si Raymond sa criminal kunyan iyan. Criminal investigation mga matitibay, tabi. So abangan ta kung iman agad. Sabi ang pinaka-latest sa pahayag kan gobyerno sa pagikan Departamento de Justicia, yung DOJ pati naman kan pulis, igwa nang na-confirmar na klaberas nin tabo. So nagkakuroaduman na nagkapirang nasa sako. Diyan sa Taal. Sige. Very interesting ini. Halawig pa. Sabi nga ni ibagakan pulis ni Chief akan PNP. So pinaluwas nindang hali sa krame. Mga 6 na bulan ngayaan pagkuangkaan pa sa Taal. Bulkano ang surod kayan. Kung baga managad, igwa pang makukuha dyan na mga klaberas na iyugayud an itong remains kan mga nawawarang parabulang. Ang sabi man kan itong mga kapartidaryos, saro sa nangaya na ma-determinar na saro duman ngaya sa pera ito 30 o 25, ma-kumpirmar na iyon na ngayan gari hustisya na ngayon para sa gabos. Kaya halat-halatong databi, very exciting ini. Garo kita naghihiling ning crime investigation series diyan po sa cable television networks niya to. Oras padingnal sa bilog na Pilipinas, alas 4:33. An oras hatod sa Indokal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi.
Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. DZGB On the Spot Report. May dalaga na kita ng informasyon dyan sa luwa. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy Pade, what's happening? Good afternoon. Yes, maray na hapon, Tabi Pade. Sa mga dagdag niya itong bareta, taon 2027 pa, mabukasan bagong sangakan Bicol University na makukuha sa Tuburan, Ligao City, ang Bio Veterinary Medicine. Ini ang sinabi ni Bio President Baby Boy Nebres sa pakipag-ulay kan DCGP News. Halos 90% na panitid na sanakan mga fasilidadan pighihinapos
kundi natural may mga proseso pa man na aragihan kung kaya sobra sarong taon pa an halaton porabir an full blast opening kan bio veterinary medicine. Kung matatandaan tabi pa din namundag ang bagong eskwelahan na ini por medyo sa espersos ni the former Congressman Fernando Didi Cabredo konsensya nagtrabaho kay ni sa Kongreso sa kod na napapunduhan ngunyan tindog na nasabing eskwelahan. Mientras tanto, ang pigpo problema ni Mayor Fernando Gonzales na agihan road intersection release na kinodal kan pinar pasiring sa school campus kung sa nayon pigalakaw kan LGU ligaw na makumbinsiran pinar na buksan sa liwat ang dalan ngunyan sa lado ni BU President Nebres makikipagtabangan man da siya para makipagnegosyar sa Philippine National Railways Management pareho kan katinoyan kan alkalde kan syudad kan ligaw. So nagpupuo na Chief Jimmy compadre na pakinabangan the soonest ining mga pinagpundar man ni dating Congressman Didi. Correct. O ining sa veterinaryo, it will be for a lifetime. College yan, di ba? Correct. Tapos nagkaigwanin alternatibong course so mga gusto maglaog sa Bicol University. And among others pa, yan, so kasubago. So groundbreaking kan gigibuh na modernong hepatura de Policia kan Ligao City. Correct. Then iyan na pagpakaray kan Maharlika Highway sa kalabaan kang 3rd District. O pag nahaman iyan nagabos na mga problema nga nagbutwa kan pagpatrabaho, mapupulinas iyan. Yun na baga nagaluway-luway kanito kaninot baga may mga road block grabing problema. Pagkabaing so grabing traffic problema sa trapiko. Ngunyan, tranquilo na pa di. Tranquilo na kaya it takes time na magbunga itong sa mga pinagalan ni Congressman Didi man Cabredo baga kan 3rd District. It cannot be denied na talagang siya sunag purong darman ka napapakinabangan for lifetime sagkod na existido ang kinaban. Correct. O yan sana na dapat man managadon na magtumar parte na so bagong twist kan istorya dagdag duman sa report mo kumpadre balikan ta so College of Veterinary Medicine ma-intervenir naman yung presidente kan Bicol University. Ana pakihurunan so pero so PNR na sus Mario Josep naman ay nako. Maski nga ni so mga trucks na palaog duman na nagarakot naman problema nga ni kinodal so intersection. Sus Mario Josep naman sabi baga ni Mayor Nando sa ibang lugar dahil maninda ginibu iyan. Digdisan na sa ligaw tapos kinumpleman so gabos na rekisitos. Ngunyan igo na naman yung panibagong kukumplihan na naman. Ay nako Mario. Sige pa de. Sabi nga ni Mayor Nando Gonzales, nakakapagtaka. Yan, nakakapagtaka. Iyan, pag 2027, halimbawa, full blast ng operation kan College of Veterinary Medicine na iyan, talagang very imperative na nabukasan na iyan. Tadyan mag-aagyan mga estudyantes. Magsiserve pati magkusa na sa 3rd District ini. Magkuman ini explosive for 3rd District. So ibang taga magataraning niya itong probinsya. Pwede ba mag-enroll digdi? Gun man College of Veterinary Medicine. Dahil baga kaning iba sa bilog na Bicol. Dahil, matilagay din Igwa. Yan sabi pa dahil mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat kumpadreng Jimmy. Jimmy Nasalita on the spot report. Tiba ada 2027 Bicol University na mapuunanaan pagpaklase dyan sa Bicol University College of Veterinary Medicine. Naghang sa tuyang tabi Jeromo. Bino. Sa tuyang screen yan. Okay na tabi bigla akong tuminuog sa naduman. Si Joshua nasa linya man. Joshua Bino on the spot report. Joshua, marahay na hapon. What's happening? Yes, maray na hapon, Tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta, nakatutok ngunyan ang mga mata, monitoring kan mga personahes kan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kan Daraga Albay. Duman Tabi Sir Pio sa barangay Kimantong.
sigon kay MDRRMO Head Engineer Beam Dineros, posibleng saturated na tabi sirpiyo na daga dyan sa barangay Kimantong. Kailan ta nag-aga asin naghapon nila daw so oran ining barangay Kimantong Bagatabi Serpillo. Ini an landslide prone area digdi sa munisipyo kana Daraga Albay. Kudi sa ngonyan, salamat sa Diyos dahil ta daiman ki mga darakulang insidente sa munisipyo kana Daraga Albay. Bantang nagpadagos pa na pag-uuran darangani na kan pag-agi ni Bagyong Krising. May na-monitor sa naman na mga saradit na insidente din pagbaha, partikular na Serpillo digdi sa may parteng barangay Kimantong, inibagang sa may phone sa may Shell, patutukad ka. Permiman talaga dyan nagbabaha sigun kay Engineer Dineros, mga poko mas o menos, sarong oras man. So, lampas buko-bukong tubig tadi Serpillo. And duman man sa barangay Inarado, may nag-apaw na spillway, pero passable man ini, pero luay-luay lang ang padalagan ka na mga bihikulos. Dahil man kinamonitor na mga pag-apaw ng mga salog at na pagbabaha, kundi sa ngunyan tabi Serpillo, focus lang talaga ana mga mata, partikular na ni Engineer Dean Dineros, digdi sa barangay Kimantong na konsideradong landslide prone area dahil nagkaloy na perang oras na dahil nagpupundoan na bagsakan na uran dahil man kina pinaghibo tabi man ki evacuation tabi Serpillo yung pinaghibo kundi talagang mata sa bula and close coordination man sa barangay kan Kimantong. May number ka ni Engineer Bem na Dineros tabi baka lamang makwanta magayon yan akwan. Makauron tata at least maka-forewarn kita sa tawos yan na mismo makwanta on air kung in kaso tabi. Joshua? Roger tabi Serpillo dito anak ko so number anyway yun mo na yan tabi Serpillo na generalmente sitwasyon sa Daraga Albay. Ali sa MDRRMO Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga MDRRMO. Kay Angel mo na kita. And baka pag maresibita itong number ni Madam Dineros kana MDRRMO Daraga, makaulay ta lamang on air makwanta diyan sa Kimantong kumbaga sa paghiling nila saturated na makantaan publiko maalam matawan ta sindanin nagkakanigong abiso. Angel Mustasa on the spot report. Angel, good afternoon. Anong nangyari tabi? Go ahead na. Yes, maray na pagkahapon Serpillo, maray na pagkahapon po sa tuyang mga parantabay sa mga dugang Kapangab Bareta, ginanakan pamilya ni Cerilio Martiliana Liaguno, kana Busaya Daraga Albay, ang Model OFW Family of the Year o MOFIA sa land-based category matapos na makakuha na 91.5% na rating. Mientras na si Noli Galvan Orante naman kang tumuli na Legao City ang nakakuha kang MOFIA Award sa sea-based category na may 92% na rating. Ini ang resulta Serpillo kan ginibong MOFIA awarding as in assessment sa bago ding pagkahapon kan Overseas Workers sa Welfare Administration Bicol kung sa sigon kay OIC Regional Director Zani Diaz Agualio, ang mga nanggana ang sinaligsig nila basado sa ibiglatag na kriteria, kaibahan na ang Family Solidarity and Cohesion na may 50%, Education and Career Achievement at 20%, ang pagkakaimbelto sa komunidad 20%, asin ang Management of Financial o Family Finances na may 10%. In short, Serpillo, sindang mga pamilya ang nagkaigwanin na datanging trayumpo asin may magayon na istorya among sa mga Bicolanong overseas Filipino workers sa man iba-ibang parte kan kinabana. Sa mensahe ni Agualio, nagpaabot ini pagbati asin pasasalamat sa mga pamilyang nagbukas sa indang istorya na maihiras ini sa publiko ang mga partikular na ang mga istoryang trayumpo na magiging magayon naman na ehemplo sa iba pang mga pamilya kan OFW bakos na nagdi sa rehiyon kundi sa bilog na Pilipinas. Ang pamilya ni Liaguno
asin ni Orante nakatalaan na magrepresentar sa Pio kan Bicol Region para sa MOFIA Award sa national level. Yan po Sir Pio ang mga dugang tapang impormasyon halit paluwas sa Angel Mustaza, DZGB. Angel Mustaza on the spot report. Salamat tabi Angel sa istorya hali diyan sa luwas. Apudan ta si Engineer Bim na Dineros. Tibaad lamang ma-akomodar kita ngunya na kunyan pagkahapon try ko ikon ining pigtaon ni Joshua na Bino. First time ko mag-upload sa number ni Ma'am Bim na Dineros MDRRA mo daraga matabangan ta sinta na ma-informaran diyan sa may Kimantong mga residentes da diyan sa Inday. Good afternoon. Yes, good afternoon, Ma'am Engineer Bim. Si Pio po kan DCGB. Yes po, sir. Yeah, we're on air. Pwede ka tabing ma-interview, Ma'am Bim, tabi? Sige po. Opo. Mga tugang sa tuyang MDRRM mo kandaraga si Madam Bim Engineer Dineros nasa linya. Good afternoon, Madam Bim. Katatapos pa lang paano kan report ni Joshua. Gari may gusto ka mong abiso na ipaluwas yata o mamanmanan ni Nuning Maray yung sa Kimantong tabi ngunyan, over? Yes po. Pigmo-monitor mi po ang Sakimantong kasi po nagkaigwa na po previous na soil erosion po dyan sa lugar na yan, specifically po sa Purok 3B. So yun po ang pigmo-monitor mi ngunyan, although pig-abisuhan naman po sinda kang barangay to the barangay council na temporarily lalo na po pagbanggi demo na mag-uli duman sa lugar na ito sa lugar na ito po na area na ito. So yun po. Close coordination po kami ngunyan with the barangay council regarding po duman sa specific area na ito, affected area. Igwa na pala ning orden na dai magkaraturong pagkabanggi ito duman sa anong purok tabi ito, Madam Bim? 3B po. 3B. Kaso yan tabi efektibo. Actually po, kan ini po na 16, nagpaluwas na po itong kasabay po ito sa directive kang MDRMC Advisory number 17 po na pig-abisuan ang barangay Kimantong specifically na so maging magkaigwa close monitoring po duman sa landslide prone area po ninda, specifically itong 3B. So part na po ito kang coordination ni sa barangay na iabisuhan nga ni po itong mga residente duman na kung pwede temporarily, di mo na po mag-uli duman lalo na kung mauranon po. Ay, see. Gura kahiwas tabi ang sakop kang Purok 3B and perang mga residensyas iyan and more or less personas tabi, families? More or less po ang affected po sa last count ni po kang nangyari po so is nasa 5 household, mga 11 persons po, 11 individuals, opo. Di sa insindang mo niyan para mentras nakikiulakit kumbaga igwa kamunin orden na maglikay ng una sa lugar na dayon na maguli tabi. Ang barangay na po ang masiguro po sa inda, ang maasigura po ang sa barangay hall po ninda, yun po ang primero po na dadawat ang hinot po na dadarahan sa inda kang barangay council. Ano po so pinagkonsiderar nindong hazard na yaon na clear and present na tabi kung kaya nakapagpaluwas ka mo kon araw kan abiso? Yun po nga na na po saturated na maray na ang daga dyan and may mga previous incident na po talaga kang soil erosion sa area na iyan. So paunti-unti kang last time nagkaigwa lang kigari nagtupag lang so daga kang sunod kaining nakaaging bulan po sukahoy nagsunod pang mga ganun po na padiit-diit po na so yun po ang mga incident na nangyari beforehand bago po ini syempre po pag panahon na po ini na maraot ang panahon grabe ang pag-uran mas lalo kaming nagkikidit kaya na kung magtupag pakimaray ang daga. Okay, now sagkod no rin ang durasyon tabi kan sa effectivity kan direktibang iyan ta permina kumbaga sabi mo na kikidit na ang sa indo diyan na pagmo-monitor tabi. Yes po hanggang dai po nag-lift ang sa tuya na pagiging alert status kaining sa bagyong Krising
Yun po ang duration po kang effectivity kaya na sa barangay po. Actually po may ano na po kami with the engineering na may propose na kami na magkaigwan na mo ng retaining wall dyan kasi ang saro po yan sa proposal recommendation sa kang ginibo mi pong inspection report dyan. So short term is retaining wall pero long term sana is relocation kaya lang mahirap pa po yung sa relocation kasi considering na haraluyo na din po sindang residente dyan sa lugar na iyan. So, kung pa ito medyo harayo pa na itong sa relocation. Retaining wall mo Retaining wall po ang propose po and aram na din po yan kang sa tuya po na local chief executive na plano na retaining wall. Mahiwas man pala Purok 3B kan Barangay Kimantong. Opo, may portion po ng Purok 3B. Di kumusta sa Busay River diyan baga sa may Busay. Kumusta sa monitoring tabi nito? Iyo po kanina po na mga around 2 nag-monitoring po kita. Swollen River po talaga nagralangkaw sa tubig pero di man po sinda nag-spill over. So ang nag-spill over lang po itong sa Barangay Inarado. Yung spillway talagang permi man po ito kasi hababa na po duman so Tinampo and so itong parang culvert na pigaagihan po. Kaya nag-spill over na po ang tubig dumanhali sa creek. Pwedeng agihan tabi? Possible man po siya sa Darakula na tapos kung mga motor po medyo ilalakaw or mahalat po na mag-subside kidiit. Kasi kanina po by 2 o'clock mga nasa knee deep po siya. Ay, day na pwede. Opo. So pwede po sa mga Darakula na vehicle. So pero nailing man po kanina sa monitoring may mga nag-aaragi pa man po na vehicle kanina. So by now po pigi-expect na nag-subside na po 'yun. Okay, kung igaw patabi ka mong gustong idagdag engineer Madam Bim diyan sa MDRRM o Candaraga, madangog po tabi kami, go ahead po. Okay po. Sa gabos po ng mga taga-Daraga, mapatuloy lang po na magantabay kang samuya po na mga advisory, lalo na po sa kamugtakan, kampanon at asin po sa palibot. Sa lahat po ng barangay captain, sa lahat ng BDRMC, maging aktibo po sa pag-monitor kan sa indo pong mga high-risk area. Yun lang po, sir. Salamat ma'am, si Pio tabi na ini ang smart number ko tabi from time to time. Yes po. Okay salamat po. I-save ko pa ni Sir Pio. Good afternoon po. Good afternoon and mabuhay po kamo diyan. Si Madam Bim Diniros ang sa tuya pong MDRRMO Daraga manungod sa abiso na yan diyan sa kamugtakan man kan pagmo-monitor kan palibot dara ka ining epekto man kan so langilang baga. So hugot kan bagyong Krising. Although dahil makita digditabi ning storm weather signal, tahanang kauman ito kailang yan. So pagparauran baga, sa rumsum na sudaga, dyan sa Purok 3B, kaya pinag-impunir ang araw ka na direktiba tabi. Anong abiso mo tabi Padignal sa kuyang kapartner ngo niyan? Pwede na ngaya o di sige, eto na. Mag-wind up na kita. Sa pangaran tabi kang bilog na pwersa kan Mega Force Patrol si Padignal ang kapartner kuman ngunyan sa pangaran kan Technical Control kan News Base kan IT. Kami po naglalaom na natawan mi na naman kamuning serbisyo sa abot kan sa moyang makakaya sa pagi kan informasyon kalingaan na siniba pa sa programa man pong Bicol Target. Happy weekend! Salamat! Marhay na hapon! Viva Señor Santo Cristo! Nadagog nindo